Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Y para comenzar este momento de este Vía Cruz y de este camino de la cruz, pedimos perdón por nuestros pecados. Te pedimos, Padre bueno, que sepamos levantar a los que se sienten desanimados, que como cristianos seamos testimonio de tu amor misericordioso que alivia y consuela. Del Evangelio según San Marcos. Al salir, se encontraron con Simón de Cirene, padre de Alejandro y... Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Decimocuarta estación. Entierran a Jesús en un sepulcro nuevo. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, porque por tu santa cruz redimiste al mundo. Del Evangelio según San Juan. Cerca del lugar donde lo crucificaron había un huerto, y en el huerto un sepulcro nuevo, donde nadie había sido enterrado. Aprovecharon entonces ese sepulcro cercano para poner allí el cuerpo de Jesús. Hasta la cima del Cristo Redentor, de la cumbre, viendo cómo se iluminaban las antorchas, cómo la gente subía con tanta emoción para llegar a este momento donde también queremos darle gracias a Jesús
y pedirle que Él nos siga acompañando también en los vía crucis de nuestra vida. Que sigamos sintiendo su presencia amorosa en medio nuestro, en nuestra familia, en nuestros seres queridos. Que este vía crucis que hemos realizado sea el signo de nuestro caminar en la vida junto a Jesús, junto a los que sufren. Acompañar también en nuestra vida a aquellos que sufren y que hoy también tienen que cargar con su cruz de cada día. Un agradecimiento a todos los que han preparado este Vía Crucis, a todos los que han ayudado, a toda la gente que ha hecho posible que hoy podamos realizarlo. También agradecer a toda la gente que nos visita este fin de semana, en esta Semana Santa, que nos visitan turistas de distintos lados, que se han animado a acompañarnos también en este ejercicio de piedad que nos ayuda a reanimar y a seguir motivando nuestra fe. Por eso, para todos los que nos están escuchando en este momento, los que están aquí presentes, los que están en sus casas, la barrera, la barrera, la barrera, la barrera.